Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, enserra ezersísiu Cobra 21/2 iha dama laran Aidaba Leten, Postu Administrativu Atabae, Munisípiu Bobonaro. Sábadu semana kotuk, loron 18 fulan Dezembru tinan 2021, Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, halo enserramentu ba atividade ezersísiu Cobra 21-2, ne'ebé halo durante semana rua iha dama laran Aidaba Leten, Postu Administrativu Atabae, Munisípiu Bobonaro. Atividade ezersísiu Cobra ne'e, nia objetivu atu kapasita komandu iha operasaun. Iha okaziaun ne'e, Tenente Jenerál Lere Anan Timur asiste direta atividade simulasaun rua, salva VIP husi asaltu demonstrasaun, ne'ebé aprezenta husi militár sira no Forsa Armada hadau inimigu nia baze. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Lere Anan Timur hateten, devér husi Forsa Armada atuál la'ós ona atu konfia ba arma hodi tiru inimigu, tanba inimigu la iha ona. Nune'e Forsa Armada nia inimigu mak mizéria. Devér ba Forsa Armada sira-nian la'ós atu garante de'it soberania. Atu la'ós konfia de'it imi-nia arma, imi-nia kilat, atu tiru malu inimigu. Ohin loron inimigu la iha ona. Ita-nia inimigu boot maka mizéria, ka kiak, moras, ho problemas ita-nia komunidade sira-nian. Ida-ne'e mak inimigu boot, ita nu'udar Forsas Armadas. Tuir ita-nia posibilidade, ka ita-nia kbiit, ita buka hakaman sira-nia todan loroloron nian. Tenente Jenerál Lere Anan Timur agradese ba médiku militár F-FDTL no pesoál saúde sira ne'ebé durante ne'e halo atividade ezersísiu Cobra 21-2, fó asisténsia saúde ba komunidade iha área remotas. I agradese mós ba médikus, doutores, enfermeirus, tantu parte husi militár, hanesan mós husi parte sivíl nian. Iha loron hirak nia laran imi bele fó asisténsia saúde ba ita-nia komunidade iha zonas remotas, ka zonas ida ne'ebé dook liu husi estrada ka husi sidade. Sira sente duni asisténsia ka apoiu ida-ne'e. Hafoin enserramentu, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL inaugura tanke bee moos ba komunidade Dama Laran ne'ebé konstrui husi Kompañia Enjeñaria F-FDTL. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.